Arrête de te comparer, maintenant. Parce que chaque fois que tu te compares, tu te diminues. Chaque fois que tu regardes la vie de quelqu'un d'autre comme une référence, tu t'éloignes de toi-même. Et plus tu t'éloignes de toi-même, plus tu perds ce lien essentiel avec ta propre valeur. La comparaison n'est pas une simple habitude mentale, c'est une mécanique silencieuse qui érode l'estime de soi, qui fragilise l'identité, qui installe une insatisfaction constante, presque permanente. Quand tu te compares, tu ne vois jamais la réalité complète. Tu compares ton intérieur avec l'extérieur des autres. Tu compares tes doutes avec leurs certitudes apparentes, tes débuts avec leurs résultats, tes luttes invisibles avec leurs victoires visibles. Et forcément, dans cette comparaison biaisée, tu perds toujours. C'est un jeu truqué dès le départ. Ce n'est pas une évaluation juste, c'est une illusion. Une illusion renforcée par les images, par les récits filtrés, par les versions idéalisées que les gens montrent au monde. Mais le problème est encore plus profond. La comparaison te fait croire que ta valeur dépend de ta position par rapport aux autres. Elle te conditionne à penser en termes de supériorité ou d'infériorité, comme si la vie était une compétition permanente. Et dans ce système, tu ne peux jamais être en paix. Même si tu gagnes un jour, tu auras toujours quelqu'un de plus avancé, de plus riche, de plus beau, de plus accompli. Et donc tu restes enfermé dans une quête sans fin, une course épuisante qui ne mène jamais à la satisfaction durable. Commencer à s'aimer, c'est sortir de cette logique. C'est comprendre que ta valeur n'est pas relative, elle est intrinsèque. Elle ne dépend pas de ce que les autres font, de ce qu'ils possèdent, de ce qu'ils montrent. Elle existe en dehors de toute comparaison. Mais pour accéder à cette compréhension, il faut un travail intérieur réel, profond, conscient. Il faut d'abord apprendre à observer tes pensées, prendre du recul, voir quand la comparaison apparaît. Parce qu'elle est souvent automatique, presque réflexe. Tu vois quelqu'un réussir, et immédiatement ton esprit calcule, analyse, te positionne. Il est mieux que moi, je suis en retard, je devrais être comme ça. Ces pensées surgissent sans que tu les invites. Mais tu peux apprendre à ne pas les croire. Tu peux apprendre à les voir comme des constructions mentales et non comme des vérités. Ensuite, il faut réorienter ton attention. Au lieu de regarder constamment vers l'extérieur, vers ce que font les autres, tu reviens vers toi, vers ton propre chemin, ton propre rythme, tes propres progrès. Tu te poses une question simple mais puissante. Est-ce que j'avance, moi, par rapport à moi-même? Et là, la perspective change complètement. Tu ne cherches plus à être meilleur que quelqu'un, tu cherches à être plus aligné avec toi-même qu'hier. S'aimer, c'est aussi reconnaître sa singularité, comprendre que tu es une combinaison unique d'expérience, de sensibilité, de capacité, de vision. Il n'y a pas deux parcours identiques, pas deux histoires similaires. Donc se comparer, c'est ignorer cette complexité, c'est réduire ton existence à une métrique simpliste. C'est comme comparer deux livres en lisant seulement la couverture. Tu passes à côté de toute la richesse intérieure. Il y a aussi un élément essentiel, la bienveillance envers soi-même. Beaucoup de personnes sont extrêmement dures avec elles-mêmes. Elles se jugent sévèrement, elles se critiquent constamment, elles minimisent leurs efforts et leurs réussites. Et cette dureté intérieure alimente la comparaison, parce que plus tu es dur avec toi, plus tu cherches à te mesurer aux autres pour confirmer cette vision négative. Apprendre à s'aimer, c'est changer ce dialogue intérieur. C'est se parler avec respect, avec compréhension, avec patience. C'est reconnaître ses efforts, valoriser ses avancées, accepter ses imperfections sans les transformer en condamnation. Cela ne signifie pas renoncer à évoluer, mais évoluer sans se détruire en chemin. Il est également important de redéfinir ce que signifie réussir. Beaucoup de comparaisons viennent d'une vision standardisée du succès: argent, statut, apparence, reconnaissance sociale. Mais est-ce vraiment ce que tu veux? Est-ce que ces critères te correspondent profondément? Ou est-ce que tu les as simplement intégrés parce qu'ils sont valorisés autour de toi? Quand tu définis ton propre cadre, tes propres priorités, tes propres valeurs, la comparaison perd de sa force parce que tu ne joues plus au même jeu que les autres. Il faut aussi accepter que tout le monde avance à son propre rythme. La vie n'est pas une ligne droite où tout le monde part au même moment et arrive au même endroit. Certains avancent vite dans certains domaines,
D'autres prennent plus de temps, certains changent de direction, certains recommencent. Il n'y a pas de calendrier universel, et croire qu'il en existe un est une source immense de frustration. Plus tu t'ancreras dans ton propre chemin, plus tu ressentiras une forme de calme, une stabilité intérieure. Tu regarderas les autres sans te comparer, sans te diminuer, sans te juger. Tu pourras même t'inspirer, apprendre, admirer, sans perdre ton centre. Et cela, c'est un signe fort que tu es en train de t'aimer vraiment. Chaque fois que tu choisis de revenir à toi, chaque fois que tu refuses de te mesurer, chaque fois que tu reconnais ta propre valeur indépendamment des autres, tu renforces cet amour de toi. Et avec le temps, quelque chose de très puissant se produit. Tu te sens plus libre, plus léger, moins dépendant du regard extérieur. Tu n'as plus besoin d'être validé en permanence. Tu n'as plus besoin de prouver quoi que ce soit. Tu existes, simplement, avec une forme de confiance tranquille. Alors, comment cesser de se comparer et commencer à s'aimer, en revenant à toi, encore et encore? En changeant ton regard, ton discours intérieur, tes références. En comprenant que tu n'es pas en compétition avec le monde, mais en relation avec toi-même. Et que cette relation, si tu la cultives avec attention, avec respect, avec constance, deviendra ta plus grande force, ta plus grande stabilité et surtout ta plus grande liberté.